Nabi mengatakan, "Ma jabalallahu waliyan illa bisakha wa husnil khuluq." Allah kada mentabiatkan walinya kecuali sakha, pemurah. Wa husnil khuluq, dan bagus perangai. Bagus perangai itu ujar guru sekumpul artinya kada pemarah, kada penyarikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul allam. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu misbahul dhalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anam wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiz ziham. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai para habaib, para alim ulama, para guru-guru agama, para hadirin hadirat jamaah majelis taklim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi. Babu fadlil ghani syakir wa huwa man akhadha al-mala min wajhihi wa sarafahu fi wujuhihi al-ma'muri biha. Bab keutamaan al-ghani syakir, orang sugih bersyukur. Wa huwa itu ghani syakir, man akhadzal mala, seseorang yang mengambil harta, seseorang yang mendapatkan harta min wajhihi, dari jalan yang dibenarkan syariat. Wa sarafahu, dan dia pergunakan harta itu fi wujuhihi, pada jalan-jalannya al-ma'muri, yang diperintah biha, dengan itu jalan-jalan. Jadi arti orang yang sugih bersyukur itu dia mendapatkan harta sesuai yang dibenarkan oleh syariat. Kemudian penggunaan harta itu pun sesuai dengan yang diarahkan oleh agama atau syariat. Itu utama benar orang kayak itu, orang sugih nang kayak itu tuh. Orang sugih nang kayak itu tuh. Itu di sisi Allah punya kedudukan tersendiri, punya kedudukan yang mulia. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Maka adapun orang yang memberikan harta, memberikan hartanya di jalan yang diperintahkan oleh agama, wattaqa, dan dia bertakwa, artinya ia memberikan harta itu semata-mata karena perintah Allah. Dia mendermakan hartanya itu karena suruhan Allah, kan karena dasarnya takwa tadi. Wasaddaqa bil husna, dan dia membenarkan dengan surga. Nah, orang yang kaya itu pasanu yassiruhu lil yusra, selagi kami mudahkan akan dia lil yusra, untuk mencapai kemudahan, maksudnya surga tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sakha atau pemurah itu adalah tabiat para wali-wali Allah. Pemurah itu
adalah tabiat para kekasih-kekasih Allah. Nabi mengatakan, "Ma jabalallahu waliyan illa bisakha wa husnil khuluq." Allah kada mentabiatkan walinya kecuali sakha, pemurah. Wa husnil khuluq, dan bagus perangai. Bagus perangai itu ujar guru sekumpul artinya kada pemarah, kada penyarikan. Jadi tabiat wali itu pemurah dan kada pemarah. Nya mutabaah lawan Nabi. Nabi itu dihina orang, sampai orang sihir, tukang sihir, sampai orang dukun, sampai orang artinya pendusta. Nabi kada marah. Selama itu berkaitan lawan pribadi sidin. Nah, jadi orang-orang wali itu kayak itu juga. Dihina orang, disambati orang. Mereka kada marah, kada sarik. Tapi hati-hati ketika orang-orang yang disayangi Allah itu kada marah, kita mah hina sidin, memusuhi sidin. Allah nang marah, Allah nang sarik, Allah nang malawanakan, bahasa kita nih. Bahkan ujar Nabi, "Man adali waliya faqad adzantuhu bil harbi." Siapa memusuhi wali bagiku, aku umumkan dia dengan perang. Itu Nabi menyampaikan, meriwayatkan hadis qudsi daripada Allah Ta'ala. Ujar Allah, siapa memusuhi wali bagiku, ku umumkan dia dengan perang melawan aku, ya Tuhan. Mun orang walinya kada melawani, orang walinya kada membalas ketika dimusuhi, disambati, dihina, dicaci maki, tapi Allah nang membalasakan. Jadi hati-hati kita. Bila tak musuh dengan Allah, akibatnya kaina su'ul khatimah, mati dicabut iman. Nah, alamat wali itu salah satu tandanya adalah sakha, pemurah. Karena tadi Allah kada mentabiatkan seorang wali kecuali dia pemurah dan kada pemarah tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Banyak cerita-cerita tentang kepemurahan para wali-wali. Di antaranya apa yang dikisahkan dari Imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu warḍah. Imam Syafi'i sidin pernah diundang raja dari Yaman untuk berdakwah lah, mengajar di kerajaan Yaman. Pulang dari negeri Yaman, Imam Syafi'i disangui, bahasa kita tuh diampluki oleh Raja Yaman 10.000 dinar. 10.000 dinar itu kada sedikit nilainya, karena 1 dinar itu 4 gram emas. Jadi kalau 1 dinar 4 gram emas, berarti kalau 1.000 dinar itu 4 kilo emas. Jadi kalau 10.000 dinar berarti 40 kilo emas. 40 kilo emas kali harga 1 juta, berapa duitnya? Itu masuk. Nah, itu nang amploknya Imam Syafi'i itu. Amploknya nih tok sidin berdakwah. Amun kita nih amplok 0,5 juta, 1 juta sekali ceramah. Asa ganal sudah gulu baju. Asa ganal sudah diundang orang ceramah ke situ. Aku jadi beri diamploki orang 1 juta. Aku diamploki orang 5 juta. Biasa aja nih tok. Kada paparakan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i amplok sidin 10.000 dinar atau 40 kilo emas. Nah, begitu sidin balik ke Mekah, beli ke Mekah.
Sidin on murid Sidin pasang kimah di perbatasan Makkah. Pasang kimah di perbatasan Makkah. Artinya ikam ke Ka'bah, ikam ke Ka'bah, umum makan. Artinya siapa hendak duit, wahai orang-orang Makkah, siapa hendak duit, datangi ke perbatasan Makkah. Mendengar itu, bercurut orang datangan. Nah, itu ada duit. Jadi masalah duit ini kada kawan dia, mulai bahari kala sudah. Datangan orang. Nah, jadi datang saya kokot si di nang dinarna 10.000 tadi. Akhirnya ngapa? Kada sampai tenggelam matahari hari itu, begitu Sidin berdiri, dikibas Sidin baju Sidin, nah, habis nang 10.000 dinar itu. Habis nang 10.000 dinar itu. Selesai itu Sidin masuk ke Mekah, mendatangi rumah Mama Sidin, mailangi Mama Sidin, katok. Assalamualaikum, salam. Maulun Syafi'i anak pian. Ujar nang Mama, kudangar ikam membawa duit banyak kah? Berdakwah. Ini masih kada dibukai lawang lagi nih. Ikam kudangar dapat amplop banyak benarkah di Yaman hasil berdakwah, hasil ceramah? Masih kada membukai lawang lagi nang Mama nih. Inggih maaf aja Syafi'i. Tapi duitnya itu sudah ulun bagiakan. Habis enggak ada lagi sanggup duit itu. Langsung mamanya membukai. Mbah dibukai maragep nang Mama. Ujar nang Mama, seandainya ikam nakai datang ke rumahku nang ini membawa duit nang itu, ikam kada ku anggap anakku. Han nang kuitan kayak itu zaman didik. Kada ku anggap anak Jasidin. Ini anakku Jasidin. Padahal kada sugi Imam Syafi'i itu waktu belajar tuh kada kawan nukar kitab. Jadi belajar itu Sidin ambil tulang-tulang unta, batu-batu, palapah kurma, di situ Sidin mencatat. Pelajaran tuh. Bahkan ketika Sidin di Madinah belajar lawan Imam Malik. Nah, Sidin kada ada kartas, kada ada duit nukar kartas. Nah. Jadi Sidin mencatat di anu nah, di telapak tangan Sidin. Nah, Imam Malik ini orangnya tegas. Melihat Imam Syafi'i ini model kayak bermain-main nih. Model paliatan itu model kayak kada serius belajar. Nah, kayak betul tulis di tangan aja. Nah. Jadi begitu selesai pelajaran, ujar Imam Malik, wahai gulam, ikam bertahan dulu. Murid bulikan. Ujar Imam Malik, kulihat ikam kada serius belajar, nah bete. Aku ada 7 murid belajar ngai tulon dia aku. Napa? Nih ikam napa bermain-main lon tangan nih nah. Napa nih to? Orang ini nang dibacanya hadis Rasulullah. Imam Malik itu setiap Sidin mengajar hadis kitab Muwatta itu, Sidin mandi berminyak harum, berbungas berapi-rapi. Karena apa? Karena Sidin merasa dengan membaca kitab hadis ini Sidin berpandiran lawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada Sidin tuh, nang berpandirnya Rasulullah. Lalu begitu takzimnya Sidin lawan hadis Nabi sampai kayak itu, sampai Imam Malik itu karena begitu takzimnya dengan Rasulullah, Imam Malik itu kada pernah buang hajat di dalam kota Madinah. Jadi Imam Malik itu bila hendak bakamih kah, hendak bahira kah, keluar tuh pada kota Madinah tuh, keluar sampai batas tanah haram Madinah itu.
Dan Imam Malik kada pernah bersandal di wilayah Madinah. Daripada takzimnya dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada pantas aku jisidin bersandal di tanah yang di situ mengandung jasad mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi saut mangamihi, apalagi sampat nang mahirai, kada cegeran Imam Malik. Apalagi sini ketika membaca hadis Nabi, luar biasa takzimnya. Ini ada murid hanyar pulang, kakanakan pulang. Dasar kakanakan pak waktu itu Imam Syafi'i itu. Napa ikam gulam artinya nih? Kada tuju aku. Ujar Imam Syafi'i, ulun guruai mencatat apa nang pian lajarakan. Ulun kada beduit nukar kitab. Kada beduit nukar pulpen, nukar buku. Ulun mencatat. Ujar Imam Malik, bila ikam bujur mencatat, baca akan mulai awal sampai akhir pelajaran konang tadi. Nah, lalu Imam Syafi'i membaca akan sabigi-bigi huruf kada ada salah. Sabigi-bigi huruf kada ada salah. Pas baca hadisnya pas, penjelasannya pas. Kayak rekaman doang. Nah, jadi ini menulis bismillah. Ini saya kira mau ukir nara di dalam hati. Ini membantu. Menurut ilmu pengetahuan, kita ini kadang-kadang bahapal itu mengandalkan utak ingatan. Padahal ini daya kita ini lemah nih. Ada metode untuk lebih menguatkan hafalan itu dengan mengandalkan tangan. Di surah Yasin itu kan ada al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, pada hari kiamat itu kami kunci mulut. Kada kawal lagi bepandir ini. Akhirnya apa lagi untuk mengingat napa gawian kita di dunia itu nang mana nang bepandir. Wa tukallimuna aydihim, mamandiri lawan kami ya Tuhan, aidihim, tangan mereka. Jadi tangan nang ini bila kita fungsiakan, napa nang kita hafal bila kita libatakan tangan, karena tangan ini nang sampai hari kiamat kena nang jadi saksi gawian kita nih. Ada bahari kalau waktu kekanak-kanakan juga. Sampai wah ini lagunya masih ingat. Karena apa? Karena melibatkan tangan. Apa lagu bahari itu? Tupi saya bundar, bundar tupi saya. Ya. Kalau tidak bundar, bukan tupi saya. Itu tangan yang digunakan itu. Akhirnya napa? Lagu itu kayak apa aja kita tetap ingat terus. Ada orang-orang yang menemukan metode menghafal Quran lawan tangan itu. Kekanakan hafal Quran. Kita kada dapat lagi nih tuh ada metodenya tuh di Jawa nih tuh menghafal Quran metode tangan. Misalnya idzas samaun syaqqat. Kan idzas sama untuk langit syaqqat terbelah. Nah itu modelnya. Jadi ingat inya. Idzas samaun syaqqat ujar. Jadi amun kita melibatkan tangan. Nah Imam Syafi'i itu rasalinya sidin. Nah dan metode sidin seorang. Amun kita tangan dasar bermain begegaya lawan tangan. Sanonoh menulisan I love you. Ada serius juga belajar. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Jadi daya hafal itu penting, dan daya hafal itu penting diperkuat. Penting diperkuat, dan ini anugerah Tuhan. Nah, kayak Imam Syafi'i sidin umur 7 tahun hafal Quran. Umur 10 tahun hafal Muwatta. Umur 15 tahun jadi mufti, sudah guru-guru sidin mengizinakan sidin. Jadi masalah hafalan ini anugerah, ampun Tuhan. Karena itu kita berhak minta lawan Tuhan. Saya kira hafalan kita dikuatakan Tuhan. Nah, jadi saya kira apa? Saya kira bagi kita nih, saya kira jangan lali. Saya kira jangan lali. Kan pandeng ini kada belum tuha benar abut nah aja. Mana kacamata unda? Mana kacamata unda? Bisa sarik kak. Ikam kam mahilangakan. Ikam kam andak semurangan. Mau dijejak soko kacamata kayak ini. Ujar nang cucu tuh kacamata pian dah di dehi. Nang sebutingnya. Pemanang bro sebutingnya. Biasa sebutingannya. Nah, jadi ada beberapa amalan nang sakira jangan lali. Ini pandeng nang tuha-tuha nih, juga jangan lali nih. Bagi nang kita nih jadi nyaman nih. Amun sawat lali, anak nang menggaduh kasihan. Anak nang menggaduh kasihan. Hanya sabar menggaduh kuitan itu sabar benar. Tapi dalam hati bila sawat lawas, dalam hati ada juga harapan apabila mati ini nih. Ada juga coba aja. Karena itu nang ujar orang nang kasih sayang kuitan lawan anak tuh sepanjang zaman tuh bujur. Sementara kasih sayang anak lawan kuitan ada mengatakan sepanjang galah, ada macam sepanjang jalan aja, begitu bersimpang selesai. Jadi di antara amalan yang bagus dibaca, saya kira jangan lali. Bagi kakanakan yang saya kira pahapalan, mahapal jurumiyah kah, anak mahapal Quran kah juga bagus juga. Itu amalakan ya muhaimin, pendek aja. Ya muhaimin, ya muhaimin, ya muhaimin. 145 kali habis Isya. 145 kali habis Isya. Nah ini saya kira utak ini daya ingatnya Masya Allah. Arti ya muhaimin itu apa? Yang maha memelihara. Memelihara ingatan, memelihara hafalan. Jadi nang kada ingatan tuh pas benar amalakan ini. Nang kada ingatan dah. Amalakan ya muhaimin, ya muhaimin. Habis Isya aja, habis Isya 145 kali. Ya muhaimin, ya muhaimin, ya muhaimin. 145 kali. Bagi nang hendak mahapal, kitab nang apa aja hendak dihafal, amalakan itu. Kitab nang apa aja, hendak mahapal jurumiyah, hendak mahapal kawakib kah? Hendak mahapal apa lagi Riyadus Salihin kah? Hendak mahapal bejuri kah? Nah, ada apa? Hendak mahapal beratan kitab di pesantren kah? Mun kawaha. Dan itu ada dina mustahilnya bagi Tuhan. Imam Laith bin Sa'ad sidin nang itu sanggup mahapal kitab sa kapal ganal. Ini kapal ganal hibak lawan kitab dihafal sidin berataan. Dihafal sidin berataan. Al-Imam Abdullah bin Abdul Qadir Balfaqih Malang, beliau itu hafal itu jutaan hadis. Kenapa? Berarti itu Bukhari hafal, Muslim hafal, Abi Daud hafal, Tirmizi hafal, Ibnu Majah hafal, Nasai hafal. Karena nang kutubus sitah itu tuh kada sampai 100.000. Nini jutaan hafal hadis.
Bila Allah mahendaki, kadang alihnya. Bila Allah mahendaki. Nah, jadi amalakan ya muhaimin, ya muhaimin. Ibu-ibu nang besi anak nang napakah suruh amalakan ini sekira hafalan, sekira ingatan. Kita kuitan bang, sekira jangan lali, penting mengamalkan ini je. Ya muhaimin, ya muhaimin, ya muhaimin. Wahai Tuhan yang maha memelihara. Di Asmaul Husna itu ada. Nah kita tadi pandir sugih kalau untung orang sugih nang bersyukur aja. Nah ada juga amalan sekira sugih. Penting juga nih. Sekira sugih. Kenapa? Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Itu baca habis sembahyang 300 kali. Itu amalan guru digampak. Amalan guru digampak. Itu amalan dari Abbasidin. Itu termuat dalam Hizbul Ghina Ampun Sidin. Karena ini amalan ampun abahku je Sidin memberi ke dia kok. Kada pernah aku tinggal. Kayak apa Sidin itu sugihnya. Ya Wahab, ya Wahab 300 kali. Satu mata ada sampai 5 menit. Ya Wahab, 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 ya Wahab. Sambil di hati nang apa nang dikehendaki. Wahai Tuhan yang maha memberi, wahai Tuhan yang maha memberi, wahai Tuhan yang maha memberi. Di hati beri ulun rezeki zahir batin. Wahai Tuhan yang maha memberi, sugihakan ulun, sugih zahir batin. Wahai Tuhan yang memberi, beri ulun napakah? Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Pokoknya bila jadi mengamalkan ya Wahab itu nih hati nih bagaritik. Hati nih bakal hendak asal kuat kehendaknya bisa bujur kadang alih dapat. Kadang alih dapat. Bujuran. Ya Wahab kita hendak ini, kita hendak itu. Kadang alihnya bila hati nih kancang menghendaki sesuatu itu dimudahkan Tuhan. Jadi kada ada pengaruh kita lun PPKM nih. Nangali becari, nangali ada. Alhamdulillah pesantren nih selama 3 bulan nih. Selama 3 bulan nih ulun hitung 3 bulan aja nah 3 bulan. Mun 4 bulan udah sampai saka. Saku amun setengah miliar ada keluar duit sudah nih. Setengah miliar ada. Nukar tanah di muka ini 300 juta, di Subarang tuh 150 juta. Membangun nang mengaramiki itu halaman tuh 60 juta lebih. Lebih setengah miliar kalau. Mudah aja, jalannya mudah terus. Kita mulai hari Jumat ini kita mulai acara haulan Al-Imam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. InsyaAllah dihadiri oleh Al-Habib Syauqi bin Haidar Al-Habsi dari Jakarta. Kemudian hari Ahadnya itu haul kedua waktu zikiran itu insyaallah dihadiri oleh Al-Habib Basim Al-Attas dari Makkah Al-Mukarramah. Kemudian hari Kamis, malam Kamis puncak acara itu insyaallah haul Faqih Muqaddam puncaknya terakhir insyaallah akan dihadiri oleh Al-Habib Ahmad Al-Habsi atau Ustadz Al-Habsi dari Jakarta. Narancak di TV itu. Dan itu orang hendak membawa ke sini orang dah. Ada kita ada nama undang dah. Orang nang hendak silaturahim ke wadah kita.
Nah, untuk acara-acara haulan itu perlu dana tuh. Apalagi kita rencana untuk puncak acara haulan itu kita menyembelih sapi. Nah, menyembelih sapi dan niat ulun sudah kada beintaan lawan jamaah. Ada beintaan lawan jamaah nih kata. Kalau bagi amplop ada panitia menyarankan ada aja lon. Ada aja rezekinya. Tapi bila orang menjulungi ulun sambut, apa ada disambut? Bila orang menjulungi ulun terima, minta kada. Minta kada. Nah, alhamdulillah habis ulun umum makan, Jumat tadi umum makan kan kita acara. Boleh ke kantor, duduk di kantor. Alhamdulillah 2 orang jemaah kita datang ke kantor seikong menjulungi 15 juta. Nangka 2 menjulungi 10 juta. Nah, sudah cukup gitu. Sudah cukup dahulu nukar sapi. Jadi artinya mudah aja. Pasanu yassiruhu lil yusra. Nah ini nih. Kenapa begitu? Selagi kami mudahkan untuk kemudahan-kemudahan itu. Asal kita dapat harta itu apa? Fa amma man a'ta wattaqa. Diberiakan. Ada segan dikukut, segan urang, segan saurang tuh ada. Ya Allah Ta'ala tahu aja kita nih dapat duitnya sagan diberiakan kah? Sagan pribadi kah? Allah Ta'ala tahu aja. Bila sagan pribadi, ada jaminan pasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Itu ayatnya Al-Qur'an itu. Jadi bila kita memang menerima duit sagan umat, dari umat untuk umat, Allah mudahkan tuh untuk kemudahan-kemudahan itu. Mudah jalannya. Mudah jalannya. Kalau orang menganggap ini pesantren kita nih kada ada donatur nih nang bulanan, kada ada. Nang kita menagih ke rumah-rumah, mengatuk rumah orang minta kada ada. Santri sekarang diintai SPP itu untuk makan ini 3 kali sehari, 300.000, 10.000 sehari. Hidup aja di luar, awalah makan 3 kali sehari. Nang 10.000 itu. Dan takuni buhannya soal makan iwak karing. Soalah, iwak karing soalah. Deswah. Ulun pesantren bahari makan itu iwak karing. Di sini alhamdulillah ada iwak karing kalau ada soalah. Ayam, iyalah. Nah, rancak kalau ayam. Mun kami bahari seminggu sekali ayam. Nah, ini ayam buahnya. Cuma alhamdulillah buah nikah udah so makan iwak hidup ya Allah. Mun kadang kan papuyo tak karakungan juga. Nah. Jadi nangaran kita mencariakan sagan umat dimudahkan. Nah, itu. Nah, amalannya apa? Ini pian dasar aja anak amalan ndak ada. Sakira nyaman hidup. Nah, sakira nyaman hidup. Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Binian lakian namalakan. Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. 300 kali dan itu amalan guru kita. Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Asa rutin ma'amalakan. InsyaAllah nyaman hidup. Ada denang stres, dapat PKM ini lalu bagawi kedakawa aja, usaha sunyi. Itu nang dunianya. Tapi itu kawa diarang untuk akhirat. Ya Wahab, ya Wahab, ya Allah beri ulun ilmu nang bermanfaat. Ya Wahab, ya Wahab, ya Allah beri ulun rezeki zahir batin. Nah, untuk penguat hafalan tadi, saya kira akal nih kuat, daya ingatnya kuat. Ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin, 145 kali. Oh, 300 asa kebanyakan. Nah, manusia ini kayak itu kalau asa kebanyakan 300. Kaulah karidit. Udah apa kariditnya tuh? Mbak sembahyang 300, mbak sembahyang 300.
Nah, bila hendak jua nang tak sedikit ijazah guru ulun nang saikong sembahyang duha 2 rakaat kah, 4 rakaat kah, sujud terakhir baca ya Wahhab 14 kali. Kan 14 kali aja. Nang tadi kan 300 kebanyakan. Ai sembahyang duha barang 2 rakaat kah? 4 rakaat kah? Nah, kayaknya nang terakhir sujud nito ya Wahhab baca 14 kali. 14 kali. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Sambil di hati, wahai Tuhan yang Maha Memberi. Kan ya Wahhab itu arti wahai Tuhan yang Maha Memberi. Beri ulun apa? Rezeki yang banyak, rezeki yang berkah. Man. 14 kali. Mah dikit benar dia pulang. Tapi kada tegawi. Ini masalahnya. Sedikit tapi kada menggawi. Nya duha ni berat. Duha ni berat. Jangankan orang pasar. Jangankan orang pasar. Orang nang bagana di pesantren pun, nang menuntut ilmu pun berat amalakan menjaga duha setiap harinya walau 2 rakaat. Ini bujuran takuniha berat. Iya kada? Takuni santri-santri nih. Iya kada? Ini jujur santri ulun ini jujur. Padahal pesantren nah. Ini menuntut ilmu jam 8 belajaran. Jam 9 keluaran. Ini waktu afdal menduha nih. Waktu afdal menduha paling baik jam 9 ke jam 10 tuh paling baik menduha sudah. Berat hati. Apa ya menduha? Caka ka warung. Nah, pasti. Ini duha nih berat. 2 rakaat aja kan. Paling sekali 2 hari, sehari 2 hari malakan imba disindir hari ini. Nah, esok enggak biasa sehari 2 hari, parai pulang ya nah. La yuwadzibu ala salatid duha illa mu'min. Kada bisa marutinakan sembahyang duha kecuali orang yang imannya sempurna. Nah, ini jadi patokan kita nih. Kada bisa rutin menjaga sembahyang duha walaupun 2 rakaat kecuali mukmin, orang yang bujur-bujur beriman di sisi Allah dan Rasul. Dianggap orang-orang beriman sejati. Jadi kayak kita nang masih balang kambingan menduha, berarti iman kita masih belum diakui. Wallahu a'lam.